Гьуьрметлу стхаяр, вахар, килигая гьикӀ кьуд пад лацу хьана, жив хьанатӀа. Чна са варз вилик килиг авурла, инигар къацу тир, пешер, чан алаз тир, вири кьуд пад, тарар, емишар алаз. Гила килигая, са варз алатнава, кьуд пад лацу хьана, вири кьийибур хьиз, гьич чан алаз са тар затӀни аквазмач чаз. Ибур вири Аллагьу Тааладин кӀвалахар я. Аллагьу Таалади лугьузва хьи Къуръанда, куьне килигая Аллагьдин регьимдиз, гьикӀ кьейи тарарал абурал Аллагьу Таалади чан хкизатӀа. Ва Аллагьу Таалади инсанрални гьакӀ чан хкида. Кьуьд гатал дегишарзавай, гат хъуьтӀел дегишарзавайди ам Аллагьу Таала я. ГьикӀ тарарал чан хкизатӀа, инсанрални чан хкида ва хабар кьада авур амалар, хъсан амалар ва пис амалар. ГьакӀ хьайила чна килигна и кьуд патаз жуваз идакай са мисал къачуна кӀанда. Жув хъсан патахъ дегишариз алахъна кӀанда. Ибур Аллагьдин кӀвалахар я. Чна кьуд патаз гьикӀ жив гьикӀ къвазватӀа, марф гьикӀ къвазватӀа, гьикӀ тарар къацу жезватӀа, гьикӀ къацу тарар къуру хъжезватӀа, ибур Аллагьдин кӀвалахар я. Гьакьван ава инсанди и кӀвалахрикай тарс къачуна, вичиз Аллагьдикай кичӀе хьана, Аллагьдин эмирар кьилиз акъудна кӀанда. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади акьул гурай чаз ибур кьатӀана гъавурда акьадай. Амин, я Аллагь.